Ini nggak ditutup mesinnya. Apanya? Dari tutup. Ada tutupnya dari pabriknya sama. Emang nggak mau bawa kena hujan ya? Nggak apa-apa lah. Makanya itu kena hujan nggak apa-apa, masukkan air lah itu loh mas. Nah, Dengan iya lah, saya juga nggak tahu itu. Dari mesinnya ini. Ini nyeblok 2 kali, jadi dari kepanasan itu. kabel itu terus Kena uli nih.